Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 21 tarík Ogost 2024, buidbar. Arakan State Maungdaw Township or mazé Arakan Army, AA ye Maungdaw guñça kobza gorí fare fán goríyoré gorédde larái ibár mazé aijja duijjaró thaimot lóti Military Council or headquarter-ttún Y-12 jet plane loiyóre bum ókkol ar hámla ókkol gorédde endilla hóbor faa giyé. Endilla gorí Military Council adde AA r dormiyanor mazé larái solédde iínor hámla ókkolor zoriya din bodin Rohingya ókkol perecani ar ocántir mazé asé de yíanor babotor mazé kessú maincé Rohingyar genocide ore kaim gorér buli hoiyóre hoódde. Arakan State Maungdaw Township or mazé asé de Mog bagi adde military dormiyanor larái ókkolor zoriya Mog átiyar dóijje de party ókkol adde military dormiyanor mazé ze larái ókkol, iínor mazé becá becí manúic ókkol duk hoctho fonor zoriya becá becí manúic ókkol Bangladecor uzu dái aizar goi ar becá becí manúic ókkol zohóm háiye, ziínottún dabai gorá zorurot óiye, hás gorí Maungdaw Township or mazé Arakanor bútore dhaktor ókkol no tákanor zoriya ar dabai ocúd no milonor zoriya Bangladecor uzu zohóm faiyé de manúic ókkolottún dabai goittó aá forer. Hé dabai goittó aiyé de manúic enninore Mog bagi, AA ar military ókkole dine faáthor torfóttun hámla gorí goríyoré din bodin hótom gorí féler. Goto hailla 20 tarík Ogost, mongolbar din duijjar thaimor mazé yó Ledar dhákottún doriya asé de hé saidor mazé uggúa hámel ola maiyafua kessú finí baade ar mas saitó zade endilla maincé lot fonor zoriya ítara tulíbolla cectha goijjíl, BGB ye tultó no de de endilla yó hóbor faa giyé. Bangladec Rohingya refugee camp or mazé asé de manúic ókkolore fottí uggúa maincór fisé racón ókkol de. Héçe bútore 2023 ot lóti fottí uggúa maincór racónor thiañ 8 dholar foijjonto homai félail. Ehón Ogost macóttu lóti cúru gorí 12.5 dholar foijjonto di zaibou buli hoiyóre World Food Program or hotá hoibar zimmadar Tarek Salahuddine mongolbar din hoiyé. Bangladec refugee camp or mazé noiya becá becí Rohingya ókkol ziín Arakan State or bútottún dáiyaró aágiyé goi, e manúic ennin refugee camp or mazé aáiyaró táker, zitarálla honó hána finar modot nái ar solafírar sáhara nái buli hoiyóre Bangladec refugee camp or zimmadar ezzone hoiyé. Añára ehón Ogostot lóti cúru goríyoré 12.5 dholaror dóre failé Bangla thiañ 1468 thakar dóre faiyúm. Mogoró añárattún añárar egana guccí ókkol ziín Arakan State or bútottún Mog bagi adde military r dormiyanor laráir zoriya zulúm háiyaró aáizai foijjé. Manúic enninore añára modot no gorí no faijjúm, ítarare añárattú modot gorá foribóu. Fúañti fúañti añárattú yó hána fina loi muckil ói zagói, taráre yó modot gorá muckil ói zargói de buli hoiyóre Rohingya refugee camp Kutupalong camp ottún Muhammad Toyufe hoiyé. Januari macor mazé yó WFP ye Rohingya ókkolor mace mace dede racónor mazé 8 dholarottu lóti 10 dholar foijjonto barái diyé. Toi bará de homa iín kiyólla óde en hoilé, zibá WFP r bajet asé, ibár mazé zodi thiañ homi zargói de óile, taráttu yó racón diya homa foré, ar zodi baré de óile, tará nize bade barái fare buli hoiyóre WFP r torfóttun hoiyé de asé. Bangladec Border Guard or zimmadar Muhammad Muhiddine ítarar dhair torfóttun ekkán statement niyalaiyé de, Rohingya ókkolore añára añárar decór mazé ar gólibólla ejazot no diyúm, añára hítara rukí raikkúm. Kiyólla en hoilé yar age yó hítara becá becí manúic ókkol no loiyóre gólonor zoriya becá becí manúic ókkol dhufí giyé goi, ar becá becí manúic ókkol hoctho hái giyé goi. Añárar decór mazé yó zamila bicí ói zargói, añárattú yó solafíra muckil ói zargói. En hotá ókkol hoiyóre Rohingya ókkolore ar wafes no gosíbou buli hoiyóre hoiyé de asé. Aijjar hás hóbor óilde eddúr. Onorá añárar hóbor ókkol faito mone hoódde óile MS Arkani YouTube channel ore subscribe gorí rakíba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.